Hello guys, loi le pai te ho, tuni lou mun lhung kit tauvin. Lai lah hi menal katu ahin, menal ho hi tun ahung keh so so tan, menal ka menal tu ho chu choi tan, choi hi. Chu hi alhang a lai sese u katu ahin, lai sese hu menal. Abon a menal kitu ahi. Lang hu abon a kitu ahin. Chutah le lang sese jong hi menal. Pathen in phasahna jal in menal chu hung keh doh tan. Chu hoi. Hoi tah tah ahung pha tan. Chu hi Pathen phattheibohna jal ahi e. Chu hi ahung ga hi hung sot lou ding hitan, apal te ahin. Abana hi ga ve kit u hitin. Abana hi ipi ham iti ahile mailei chong hitan ahi. Hei, hei. Lalum e, lalum e. Mailei chu chu ahin. Langa tah hi ajon jon a kitu ahin, Pathen lungsetna jal in. Mai ho jong hi hichan chan hi ahin pha tai. Mi tia ding imacha hi jong le, kei a dinga vang hi ka kihinchona ahi jeh in, hichan ahin pha jeh in Pathen ka thangvah e. Kikah dunga kolbu kitu ho jong hi hung hing so so tai. Chule, chunglang ho ga ve u hitin. Hei, ka chapa hi. Kidalhan kiti mi hin chui chui ji. Pu pu ing tai, lai lah ho. Lai lah ho, hoi doh tan. Ka tui jong ana kai nalai e. Tui sese jing tua gong jo apan ahi. Tui jong hoi doh ahitai. Lai dung ho hin. Acha, Pathen lungsetna jal in. Fall cutting ho bol pha ahitai. Ai hua, ai hua. Chung ho ga ve so so tena, guys. Hoi. Chi. Amu kichu hanang. Ijat in kichu hanang. Kitu di jong le. Eima thilbol theina um poi. Pathen thilbol theina jal ahi e. Pathen in phattheibohna jal uva. Lai lah ho hi, kitu ho hi, hung keh doh soh kei ahi e chu. Chule mon ho jong hi, ahung ga man u tan, chu hi. Pathen phattheibohna jal ahi e. Acha, um tam. Chi um tam ina chana. Hung keh doh tai. Ka loinu jong to. Ka loinu jong. Mai ho vet le lungmong sial ta hi. Ka loinu hi. Mai ho hi hung hoi doh le. Lunggel kikhel jing. Acha. Chi hi genthei te kipana kinepna kai nia dinga. Chan a lhung tan. Lai hong hi lou kikap thinga ta hi. Ama hung jam ding phat hi. Ta hi kinga ahitai. Fall cutting ti ho hi. Fall cutting ho vat nalai chuna. Na. Fall cutting ho vat nalai chuna. Oi. Hei ni hei ni em ta. Lai a changmai kitu ho hi ti ta. Changmai ho a thi jeng um e. Thi. Changmai ho hi. Tamjo thi dan ta lai lhang sese hi. Changmai, chunglang chan hi changmai kitu ahi e. Lang ho hu. Pi pi le, sapa ka kum sa tarik. Pi pi le. Chunglang ho ga te te. Chunglang hi. Hichan hi apha kit tan ahi. Hiche ho hin. Pathen lungset in. Hichan hi apha kit tai. Hichan an pha ding ham ti vang chu kisei thei poi. Hichan ho hi apha tai. Chunglang ho hichan apha vang kei poi, lai ho vang chu. Hichan hi apha tan. Tua hi, amun hi kong vet u hin lou jong kap ding katiu ahin. Hia chu, themkhat chu, kan ga su mai mai hi loi ti ho. Chun, hichan hin chai tau te o.